Helo, Mali Davies ydw I, a rwyf newydd orffen yng Coleg Cymraeg ger Llandeilo, lle roeddwn ni'n astudio cwrs BTEC mewn amaethyddiaeth. Bod bod wedi cael ei eni yng Nghaerdydd, mae'r teulu'n dod o'r gorllewin, ac o'n i wastad yn edrych mlaen i dod nôl i treulio bach amser dim yn gyd y ci yn ardal Tregaron, lle oedd bron pawb yn y pentre yn siarad Cymraeg. Ges i fraint o hyrwyddo'r Gymraeg yn y coleg, trwy mynnu bod bob sgwrs yn o leia'r dechrau yn y Cymraeg. Wel, mae sawl rheswm, fel mae rhoi statws i ti yn y coleg i fod yn Llysgennad. Fi'n teimlo'n bersonol fel fy mod wedi cyfrannu tuag at targed Llywodraeth Cymru o gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Chi'n cael dillad cŵl fel hyn a freebies, lot o freebies. A mae'n helpu codi proffil y Gymraeg yn y coleg, ac wrth gwrs mae'n edrych yn gret ar y CV. I fi, gwybod bod y myfyrwyr gallu dod i siarad â fi unrhyw bryd os bod cwestiwn yn nhw am y Gymraeg.